lau ao sinasina po Aso Gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misia. Matou te fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, mapu maia i feau ma lavesiga o lenei aso, ia, lea ua tatou taunuu mai i le afiafi nei. Ia, a o le faaopoopoga foi o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina, ia, mo le silafia e le atunuu aemaise o tatou paaga, ia, o le polokalame e maua ai le faasoa a le aumatutua, o tama ma tina o le atunuu, ia ua fetaui ai le faalupega o le lauao sinasina, ia, aumai ia le latou faasoa, ia, i le tulaga foi na i ai ia le soifuaga i aso anamua. E manatu le tatou polokalame, e tele ia se aoaoga, ia, a o se oso foi aua ia le feagai ai o tupulaga lalovaoa, ia, ma so o se auaunaga i totonu o le tatou atunuu, o le a maua ai se feau taua, ia le faasoa a nai o tatou matua matutua. Ia, faatalofa foi i a tatou paaga o lo o lagolagoina ia lenei polokalame o le Lauao Sinasina. Faafetai tele le lagolagosua o lo o mafai ai ona faataunuuina le tatou polokalame i vaiaso taitasi. Le afiafi nei, ia, ua maua foi le avanoa o le tina ia Gafua Mareko, o le tina e 89 tausaga o le soifua, e 90 le tausaga nei. Ia, o le a aumai le faasoa, ia, i le tele foi o tiute ma nafa sa feagai ma ia i aso ua alu, ia, ae maua ai se aoaoga taua mo le maimoaga a le atunuu. Ia, malo le soifua manuia Gafua i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatalofa foi i le ia lua susuga i aoao, pei ona susu mai ma maliu mai i lenei aso, ia aua le tatou polokalame. Malo le soifua, soifua manuia. Ia, tatou taufai faamalo, viia le Atua i Lona agalelei. Ia, o lea foi ua maua i le afiafi nei, ia, o lo o soifua laulelei oe le tina, tulou ia le faletua penisione malolo. Ia, ae o le naunautaiga o le tatou polokalame, pei ona faailo i le atunuu, ia, o le faasoa a outou o tuaa o le atunuu. Ia, avatu lenei avanoa, ia, e mafai ona e faasoa i le tulaga i lou tupuaga, nai ou matua, ia, o fea foi le nuu ma afioaga na tupu ae ai le soifua i aso ua alu? Ia, faafetai mo le fesili, aemaise foi e fia silafia ia le mea na ola mai ai lenei loomatua. Ia, o au nei o lou tama o le Palauli, Vaitoomuli, a o lou tina o le Fusi, Safotulafai. O Agavale i Fusi ia aiga o lou tina, a o Palauli i le Fiso ia aiga o lou tama, ia e tina foi, e tina i Vaitoomuli toe tama i Vaitoomuli, ia lou tama, ia. Ia, o ou matua na o le Palauli ma le Fusi, o lou tama ma lou tina. E toaono la ma fanau, e tolu tama, tolu teine. Ia, sa ma galulue i o i Lufilufi, i Anoamaa. Faifeau o le faifeau sa ma faatasi, Mareko Mareko. O Ete, o Ete lona igoa, o Mareko lona faaiu. Ia, lea ua igoa ai lava i le suafa o lona tama, o Ete Mareko. Ia, sa ma galulue i Anoamaa i Lufilufi. Ia, o le ma galuega i Lufilufi, ia, o le galuega faigata ia o le galuega. E le i faigofie le amataga. E i ai lava nisi foi. tulaga ta te le fia faamatalaina. A o le mea sa ou vaai au i ai ma ou iloa, e foliga mai pei o se o se nuu e le i oo i ai le talalelei. O lau lea faamatalaga ma lou lava faamaoni. A po o ai o faafofoga mai, ia o lau faamatalaga lena. E faamaonia i uiga sa ma vaai ai ma mea sa fai. Ia, ae sa taumafai. Ia ai o le pau lava o le ai o le finagalo lea o le Atua e o e o e fai fai le galuega, fai faalelei le mea lea. Taumafai. Tapuaiga i Aso Sa, ia, ou te le iloa pe faapefea ia tuu lava le lotu, fai misa mai tua i o, ia e sau ia sau le faifeau ia ta taua i le fale, ia ae pisa ai lava latou ia ma o ma o. Ua le iloa po o le a le mea, a o lea e laiti le ma fanau e le i taitai o lea faatoa tau faaaooga. Ia, o se galuega amata e faigata, ia, ae peitai, ia, ua iu manuia. O le, o le fiafiaga lena o le loto. Talitonu sa fesoasoani mai le Atua i le galuega, aua e le i faia foi lea faapea i ni o maua loto, sa fai lava ma tatalo i le Atua e fesoasoani mai. Ia, e le faapea foi o maua ni tagata malolosi sa sikolasipi i fea ma fea. Leai, pau lava lea na o, ia, na o papauta sa ou i ai au, ia ma malua i pau lea. Ia, a o le agaga o le Atua ma Lana fesoasoani i le galuega, pe afai lava tatou te faamoemoe lava i le Atua, mea uma. Afai tatou te faalagolago i le Atua e fesoasoani mai, ia ou te talitonu lava au, e leai se malosi o le tagata, o le malosi o le Atua tatou te mafai ai le galuega. Ia, o le mea lena, e o ese mai Lufilufi, e oo mai lava i le taimi lenei, le mafai ona galue. Lea lava e omai tagata Lufilufi e tau mai lea mea, ia ma aumai le meaai, mea faapena. I le taimi lenei, e le o galo ia latou, ia e le o galo foi ia te au le feagai ai foi ma lea aulotu ma lea nuu sa tau o le nuu faigata, ia, a o leai o le nuu o le Atua. Faafetai. Ia, faalogologo atu ma le agaga o le fiafia. Tulaga foi na i ai le galuega i ia aso. Ae faamolemole tina, o e tau manatua ia le la vaitau i taimi o tou aoaoga. Ia, lea ua la 90 nei tausaga, ia po o se mea o le 60 tausaga ua tuanai lea e agai atu ai le fia malamalama o le tatou polokalame. O le a se tulaga na i ai ia aoaoga i tou vaitau? I fea lea? I le nuu po? Ia, i le nuu ma faasolosolo mai lava na avea ma... Ia, o le faifeau lava sa ta aoga ai ma le tulaga lua. Pei lava ona pau ia o aoga sa i ai i na aso, faifeau ma le tulaga lua. Ia, e oo mai lava i ou sau i Papauta, ou sau lava i le faifeau, ou aoga ai i Papauta. O le a ea le tausaga na i ai i Papauta. Ia, ma iu atu loa i le faaipoipo ma le faifeau, ma o mai ai e fai le galuega. Oi, ia, na ma faaipoipo lea faiaoga i Tuasivi ia, ia le faifeau. Ia, ia o le faifeau foi e faale faale lava lava le onosai, ua tigaina le tamaitiiti i le fasiga. Ia ua faatea ai e le o le tamaitiiti Sapalii, ia a o i ai le faifeau foi la o suafa ia Ekeloma i Sapalii. O le faifeau lena sa vaaia ia Tuasivi na sa faia. E alu atu loa le faifeau faatea mai ia, le toe faiaoga ma le Ia, agaga loa na omai matou i fea, i Vailima i le aoga a Pouesi. Ia la sa pule ai ia le faifeau lea i le aoga a Pouesi, tausaga lena. Ka le iloa galo ia te au tausaga ma. La sa taitai ai foi i le aoga lena ma, ia, sa ta iloa ai foi sa lelei ai foi lava lena aoga. Ia se i oo foi ina toe valaau atu malua fou, ia na ala ai ona toe o, o toe manaomia le faiaoga i malua fou. Ia na matou toe o ai foi lea, alu faiaoga i malua fou. Ia, ia maua ai loa ma le avanoa i Lufilufi. Ia i Lufilufi. Ia, o feuiaiga na o le mea na na ala ai ona oo i Lufilufi, o faiaoga i malua fou. Ia, ma o atu loa i Lufilufi galulue ai. Tausaga e fia ea na o le 70 ea na oo ai. Ia, galulue ai i Lufilufi. Ia, e le i faigofie foi le galuega i lea nuu. Pei se nuu ua faigata tele. Ia, ae ta te le i mamao ese mai tinā. Ia. Ia, o lea na malamalama lava lau saunoaga. Ia. Ia, e na uma loa ia le tulaga lua, faasolo loa i le Kolisi o Teine Papauta. Na i ai se faamoemoe ia te oe o lau aoga lea i Papauta o le a lua mafuta ai ma se faifeau? Ta te le i mafaufauina i lena, ta te le i manatu i ai. Leai lava so ta mafaufau faapea o le a ta i ai se faifeau e manao mai ia te au. Ia, ae leai te i au, o le matou nuu lava i Savaii na feiloai ai ma le faifeau, ae le i faapea o le aoga. Ia, o le uiga foi lea o le fesili, ia, ona o lea e i ai ia faamatalaga, ia, o e pei o le kolisi lea e aga i ai ia aoao malua mo le sailiina. Ia, ona o le tulaga foi lea o le tapena faafefine toaga lelei e susuga i faiaoga, ia aemaise foi o faletua na aoaoina ia alo ma fanau teine o le atunuu ma le ekalesia. Ia i lea foi tulaga, ia e manatu tatou polokalame o se tulaga lelei. Ia e amuia foi ia le aufaigaluega tulou i le ia i latou foi na maua ia faamanuiaga, ia aua e pei e tele lava i le poto salalau ia le tele o nai isi kolisi, ia ae le aumaua foi faamanuiaga mai le kolisi a teine o si a tatou ekalesia. Ioe, e tele lava le tele lava le aoaoga e maua mai i Papauta, i mea uma lava, faaiu o le itu i fafo, ia a o le itu foi faaleagaga. Tele le aoaoga. A ou faalogo i lenei taimi ua ese mea ua i ai tagata, ia tailo, ua le manuia le a, ua tele ina nanunanu ma a ua le ua leai ni aoga ma ni a mea faapena e aoao ai ia tupulaga ma kofikofi o le po o le Aso Sa e kofikofi ai galuega. E kofo lava le faiaoga ma lana teine. Ia o oe alu i le faiaoga lea, o oe alu e teu le potu o le faiaoga lea, o oe alu ae fai mai, a o au ea ou te alu e teu le moega o misi ma ta le ofo o misi vaeatu le tatou tatou aso. Ma ou alu e teu ia le potu o misi ma lona moega. O le mea lena sa ou i ai, sa ou teu potu ia Misi. Ia, alu atu i le potu o Misi, pei foi se faaosoosoga ia te au, a e fola i luga o le moega o Misi ana tupe. Ta te vaai atu i luga o le ufoa, taatia mai ai se $100. Alu atu i luga o le moega la e taatia mai ai tai 20, tai fia. Pei e faaosooso, se faaosoosoga. Ia na ona ou alu atu lava ao, tuu, toe teu lelei le moega e toe faataatia ai le tupe i luga o le moega ma toe fola tupe mea na i ai, ae toe teu, ae teu faalelei, ia, ma mea tau samiamisi ma lona, ma ona laei e faamama, ia o le mea lena sa fai. Ae teu lelei uma lava mea a le misi na tuu ai laia le e sau ia vaai i ai faapea ai ua tagaoia ni tupe ma talu ma ave ni ana mea. Faamolemole lava tina, ona o lea e faafofoga mai le atunuu, aemaise lava ia nai tatou alo laiti. O lea e te taua ia misi. E mafai ona e faamatalaina? Misi. Ia, ia misi lea e taua i lau saunoaga o oe e te tapena le potu mo misi. E mafai ona e faamatalaina faamolemole? O ai foi, sa, o Papauta sa omai misi i aso la, ia, pei o malua o misi Peletiso sa i ai, a o misi Kini. O le misionare, o le misionare, ia. Misionare mai Peretania, lea e faasauai mai. Ia, o lenei taimi ua leai. Ia, o le misionare la lea sa i Papauta, o Misi Kini, o le tamaitai. Ia, o ia lena sa tofi au ou te alu teu lona potu ma i lona moega, ia ma tatao ma lavalava ma lana meaai, fai lana meaai. Mea uma lava na sa ou faia, ma teu faalelei le potu ma le moega. Ia ou te alu pei se faaosoosoga ia te au, a e fola lava na tupe i luga o, po o le $100 e tuu i luga o le aluga o le moega, a o siliva e tuu i le tino taatitia po o moega luga o le laulau. O faapea, pe se faaosoosoga ea lea mea, pe se tau faavalea. Ia na ou alu atu lava o au toe teu faalelei mea, liliu faamalu ma fufi faalelei, toe faataatia ai le tupe. O le faapena foi i mea ia e i ai tupe. Teu faalelei lava ma toe tuu lelei mea, aua e pei se pei foi se faaosoosoga mai ia ita pe ta te gaoia ia mea pe a. A, ia e leai, e uma lava ona teu faalelei toe tuu lelei uma ai lava mea i le moega. E oo foi la i meaai, ta te alu atu la e fola mai meaai i luga o ana mea i luga o le laulau. O le ulo la e i ai, o a ea igoa o mea. Ia o lau atu tuu faalelei ma ufiufi ma le laulau toe teu lelei lava mea uma. E faapena le mea sa i ai le misi. Misi Kini mai Peretania, na sa i Papauta i taimi na. Ae a ni tou galuega faatino i le taimi o lua galulue i Lufilufi? Oi, ioe, ia a mea o lenei taimi ua le toe faia ni na mea o ni suisui ma aoga a le faifeau. Ta te nofonofo lava ma ta faalogologo ma ta faapea, ia ua le iloa le faalogo mai a i nei tupulaga a. Ia o na taimi na o le aoga tulaga lua ma le aoga a le faifeau, fai ai le faa-Roma ma le Igilisi, fai ai ma le Igilisi. Ia tailo i ai sa fai i o e le faifeau le Igilisi i le matou aoga a le faifeau. Ia ma le mea lea o le faa-Roma. E le iloa e isi tagata le faa-Roma a. Ia ae faa-Roma lena sa fai e fai i aso ia e tatou. Popoto ai tele tatou i le faa-Roma. O le a se numera o vasega na i ai i la aso Tina i totonu o le Kolisi a Teine Papauta? E taifia ni numera o tamaitai i le vasega? Ka te le i iloa pe na faitau ni vasega pe toafia le vasega lea. Ae pau lava le mea sa ta iloa, o isi teine ua lou matutua a la e o atu i le aoga. Ua lou matutua isi tamaitai a la e aooga ia ma tailo pe tai toafia i le vasega. Ia. Ae faatoa amata foi i le tausaga lena le vasega Igilisi. O au ma lou uso sa ma i ai i Papauta. Ou te matua la ae laitiiti lou uso. Na ma o atu lea i le amataga o le vasega Igilisi i Papauta. Fai suega foi e iloa ai le tagata o le a alu i lea vasega ma lea vasega. E fai ane le vasega, e maualuga le vasega Igilisi e alu i ai lou uso laitiiti, ae alu au i le vasega i lalo, maualalo le vasega Igilisi lea ou te alu i ai. Ia, o le mea lena na i ai Papauta i lena taimi. Faatoa amata le Igilisi i le tausaga lea na ma i ai maua, na ou ae ai au i le aoga. Ia, na faatoa amata ai foi ma vasega na e ese le vasega Igilisi ese le vasega Faa-Tusi Paia ma mea faapena. Ia ona fai lea o vasega, fai le vasega Igilisi e alu lou uso laitiiti i le vasega maualuga o le Igilisi, ae alu au e matua i le vasega maualalo e maualalo lau Igilisi. Ia, o le tulaga lena na i ai i le galuega, i le aoga, faapena le. Ae a ia le tulaga i le aumau ai i totonu o le aoga? O la e faaauau mai lava le faiga lea e nofo mau i totonu o le kolisi e le agai i tua. Ua ta vaavaai atu i lenei taimi i Papauta, pei ua ese le tulaga la ua i ai. Ae sa nofo mau lava, sa ma nofo mau foi lava maua e tapena mai lava le pusa vaeatu tatou, e matua aumai lava le pusa, tapena uma mai lava Aluga o Fala, o mea faapena e nonofo ai i Papauta. Sa matou nofo mau lava matou e le i faapea na matou o tausavali. Seiloga foi lava e tuuaga umi foi ia faatoa o i aiga, i manu. Ia, o lea la e faatumauina lava le faiga lea a le kolisi. O lea e aumau lava ia tamaitai i totonu seivagana ai ia tuuaga tetele ia ona. Ia, ta faasolo mai Gafua i le vaitau ua lua o i le galuega, ua tofia foi le soifua e auauna i le afioaga e pei foi ona taua. E mafai ona e faasoa i le tulaga lea i le galuega? Ia, aua o le a se tulaga na i ai le galuega i le la tausaga ua alu, tulou lava le galuega a le aufaigaluega totofi a le Atua. Ae pei o le uiga o le fesili, ia, o lenei vaitau, ia, ua tele lava faafitauli e tulai mai, tulou le aufaigaluega totofi a le Atua. Lea foi ua oo lava i luma o le faamasinoga, ia, le momoliga o nai isi aufaigaluega totofi. Ae a le tou vaitau? Ia matou taimi e leai ni mea faapena. E sasa e le faifeau ia le tagata e le usitai ma le tagata e le tamaitiiti e le faalua. E leai se mea faapea sa tupu. Ia, a ua ese foi nei taimi. Ia, ma e a foi, ma e malosi lava mea o aoga, aoga a faifeau. Ia, a o nei aso, ua le, pei ua na o le Universite o pei ua malosi tele lava i mea na, aoga maualuluga. E le o taua lava se aoga a se faifeau. Ia a o na taimi, ia na o le tulaga lua lava ma le faifeau, o le aoga a le faifeau i na taimi. Ia, o le mea foi la lena sa usitai ai tamaiti ma latou iloa le mea e tatau ona fai. E le i i ai se mea faapea ua aafia ai olaga o fanau. Feagai ma le galuega. Ia, e mafai ona e faasoa i le tulaga i le tamaoaiga, ia, o le le itu i le tausiga o nai olua alo, o lea na e saunoa e toaono. Na lava se faasoa i lea faamoemoe i ia aso? Ia, faafetai mo le fesili. O le mea lena, ia, e ese lava foi le tulaga na i ai i lena. Meamanu le taimi lena, o lea e fai mea foi na o le fua mata. A ua sali mai lava o le popo ave fua. Ia, e ese lava le tulaga na i ai foi le matou, maua ma le fanau. Ia, o le ma fanau, sa aoga uma lava i Apia, i mea tau savali mai lava i o. Ia, ae o le mea lena sa i ai, ia o fua mata, o si ou teiga matou e ave e fai ma feau aua o lea e laiti tamaiti. Ia, o ia la sa fai fua mata ma ave pasese mai ai i le aoga, ia ma faatau ai foi ma le matou suka, tulaga faapena sa i ai i le galuega. E ese le faigata o lena taimi, i le tailo foi i ai, ai lava na pau lava foi o le taimi lava Pei o le fuata ma le lo. Ia, ese foi lena taimi e faigata. E tali mai fuamata, ia, faasoasoa mo pasese ma, ia ma se meaai. Ia o le a le meaai o le eleni ia latou mea e fai ai tausi ai. O a ni faafitauli na feagai ma oulua ia i le lua galuega faafaifeau? Atonu e aoga foi ia le faasoa mai o oe le tina, ia, o lea e tutupu lava faafitauli, tulou le maimoaga ma le faafofogaaga a le atunuu. Ia, a o atonu e aoga foi ia faafitauli o tou vaitau, ia, e toe poupou ai, ia, le galuega i lenei vaitau. Ia, o ia se mau faafitauli, o le lē lolotu o tagata. A oo i le Aso Sa, ia, e o atu ma nusipepa i le falesa e faitau ai, ae le avatua ni Tusi Paia. Ia, ma le mea lena e, ia o maua, e i ai lava maua i mea uma, ma te taitai i le aufaipese, ia, ma mea uma e fai, autalavou ma le aoga Aso Sa. Sa fai uma lava na mea, aoga a le faifeau. Ia, ae mea na pei e le mafaufau, e le popole i le galuega, i lotu ma mea i tagata, na taimi. Pe savalivali atu i le falesa ma nusipepa pe kau, pe ta te le iloa kau pe kau faalilili ea pe le mea sa fai i na. Ia, e tu oe le lotu, a ta vaai atu i tua la e fai mai fusuaga i tua i o, a o lea faatoa tu oe le lotu. Ia na ona savali mai lava o le faifeau ia fai mai ia te au, ta o taua i le fale. Ia ona ma o lava lea o maua ae fai ai lava latou fusuaga, le iloa le taimi e uma ai. I le mea sa fai tupu i ia aso, i le mea po o le valea o tagata po o le le kerisiano, faapena le uiga sa ta mafaufau ai. Ia, o le mea lena sa tupu. E oo i le lotu ae tuua le lotu fai fusuaga. E mafai ona e faasoa tina i se vaega itiiti lava o le lua mafutaga ma le susuga i le faifeau, tulou le feagaiga. E mafai ona e faasoa ai i sina vaega laitiiti lava o le lua mafutaga. Ia e aoga mo le galuega. I le lua ia faatinoga o le galuega, e galulue faatasi, e talia e le isi le tuualalo a le isi. E mafai ona e faasoa i le tulaga lea. Ia, faafetai lava. O le mea moni lava lena, o le fesoasoani mai le faifeau ia te au, ia sa ou loto tele ai, ia ma ou malosi ai e faatino mea uma, aemaise le mafutaga a tina, sili ona faigata le vaega lena. Ia, ae o le fesoasoani mai lava o le faifeau, fai mai o lau galuega lena, feagai ma tina o le aulotu. Le mea lena, fesoasoani o le faifeau i lona toalua, ia e ou malosi ai foi, maua ai manatu e fai atu ai i tagata, ia aemaise lava lenei mea o le mafutaga a tina, faafiufiu, ia e faapena uiga o le galuega. Ae pau lava le fautuaga mai ia tama, onosai, onosai ma fai le galuega. O le tala lava lea, ou fai atu, ae ua fiu foi nei onosai. Ae ata, fai mai, oi ia a faapefea? Ia, onosai pau lava o le galuega. O uiga lava na o tagata ia, o le isi taimi ua lelei, o le isi taimi ua pei e faapena le olaga. Ia, ona ta mafaufau lava lea i ai ma ta nofo faapea, ia, usitaia le mea o la e fai mai ai le tama. Atonu lava o le a fesoasoani mai le Alii i galuega ma lagolago mai i mea o lo o ta vaivai ma te faaletonu ai. Ia, o lata ita lena manatu i lena fautuaga. Ia, malo lava le faasoa tinā, tulou ia le tinā penisione malolo. Lea foi ua faafofoga manino lava ia le atunuu, aemaise foi o tatou paaga i le naunautaiga o le tatou polokalame o le lauao sinasina. Ia, ae manatu o lea ua taoo mai foi i le faaiuga o le ta polokalame, ae o le avanoa taua lava lenei o le ta polokalame. Fai ai foi ia se fautuaga a oe le tinā matua, e le gata i faiva faamatua, ia o fautuaga foi i alo ma fanau, ia ae o sau tuualalo foi i le galuega talai a le Atua i lenei vaitau. Ia manatu o le a talia ma le agaga faafetai e le aufaigaluega totofi a le Atua ma le faaaloalo. Ia faafetai mo le avanoa. O tulaga o le galuega pe a ta mafaufau, e le o se galuega faigofie. Malie lava. E ese le faigata. Ae pau lava le mea o le tatou onosai. Ia lava lava le onosai, faamoemoe i le alofa o le Alii e fesoasoani mai i lo tatou vaivai. E tele faafitauli ma faigata o le galuega, e le alofia lea mea. E oo lava foi ina toilalo ai ia auauna ma le lava ai le onosai, ia ona o le tele o le faaosoosoga a le tiapolo. Ae pau lava o lea tatou te faamoemoe lava i le Alii, tatou tatalo i le Atua e aumai ai le malosi. Leai lava se isi mea tatou te faalagolago i ai ma tatou fesili i ai. Na o le Atua ma Lona alofa e lagolago mai i lo tatou vaivai, ia ma lo tatou valea, tatou le faamaoni, tatou le talitonu. Ia ae pau lava lea, tatou faamoemoe i le Alii e fesoasoani mai i mea uma, aua o tatou o tagata e le lava le malosi. Leai foi se tatou poto po o se onosai e mafai ai ona tetee atu i le lalolagi ma ona uiga. Ae pau lava o lea, a tatou faamoemoe lava ma talitonu i le alofa o le Atua, ia, ona tatou maua lea o le malosi, maua le fesoasoani e lagolago mai i lo tatou vaivai. Ia, pei o sina faamatalaga lea i lea foi vaega, e leai se malosi o le tagata, ae faamoemoe i le alofa o le Atua ma Lana fesoasoani, ia, e lagolago i lona vaivai. Pau ia o auupega tatou te maua ai le malosi, na o le Atua. Aua e te faamoemoe i lou poto ma lou iloa, ae tatou tatalo i le Atua ma ina ia fesoasoani mai i lo tatou vaivai ma lagolago mai i mea uma tatou te fai, ia, ona manuia lea ma faaiu mea uma i le manuia. Ia. Ia, e i ai le manatu o lea ua faafofoga maua ia le paia o le tatou atunuu, silasila foi ma maimoa mai a tatou paaga i atunuu e mamao i luga o upega tafailagi, ia, i le faasoa matagofie a le tatou tinā ia Gafua Mareko, ia, o le susuga i le faletua penisione malolo a le tatou Ekalesia, ia, e pei ona galulue ai i le afioaga o Lufilufi, ia, mai le tausaga e 1970 agai le 1999, ia, 29 tausaga o faaaogaina ia le la soifua ma le susuga i le feagaiga, ia, i totonu o le afioaga o Lufilufi. Ae manatu i lenei afiafi, ia, ua oa le faasoa. sasaa mai foi faiva o si o tatou tinā, ia, e maua ai se aoaoga taua mo le tatou faafofogaaga, ia, aemaise o le silasila a tatou paaga ma alo o le tatou atunuu. Ia, momoli le faafetai tele i le sui filifilia o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, i le faletua penisione manumalo, ia, ia Gafua Mareko, ona o le faasoa matagofie. E momoli foi le agaga o le faafetai i a tatou lagolago autu, ia o lo o mafai ai ona faatinoina ia le tatou polokalame o le Lauao Sinasina i afiafi Aso Gafua taitasi. Ia, e i ai le manatu, tatou toe feiloai i le Aso Gafua muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua, pe a avatu i ai lo outou soifua ma so matou ola. A sala foi le gagana a le EFKS TV, faamagalo ia le auauna faatauvaa. Ae tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tofa. Lauao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misia.